अहानबदा मरुओइबा पाउ कोकोमीगी मित्येंग मखादा महिरोय अमदि मियामना ngasiदगी मफम कयादा खोंजंग संगसिनबा हौख्रे खोलाउ कया लाउख्रे मियाम के खुदोंग चानबगीदमक क्विक सर्विस वेहिकल अमा लमजिंगबा मोटर्स न थंबसे यामना फै हाइना डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर DTO इम्फाल ईस्ट साइमन कैसिंगना फोंगदोख्रे लमदम मसगी यूथ सिंगना नॉर्थ ईस्ट पुंबगी मनुंगदा ख्वाइदगी टैलेंट लैबा हेनली हाइना मणिपुर यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेटर जर्नल सिंहाना सिंथाख्रे अमदी मफम कयादगी पुलिस अमदी मियामना मयाई काबा निसागी पोटलम सिंह फागतख्रे खरना मई थादुना मांगहनख्रे खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर की नुंथिल की पाउ मियंग ताबिरिबा सिंहबु बिद्यापति मयांग लंबमना ताराम नोक्सबग लोइनना हौजिक पाउ संदोकना पिजरी भारत सरकार अमसुंग NSNIM अनिगी मरक्ता लिसांग सिटना चथरखिबा शांति की वारोइसिन अमा था असिगी कुंथ्रामाथोय फावदा अरोइबा वारोइसिन अमा लाकदौरिबा असिना मणिपुर की सक्तमदा अकाइबा पिरकपा याई हाइबगी चिंगनबा लैबदगी तोंगान तोंगानबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन मंगाना पुंदना सेमखिबा कोकोमीना ngasiदगी हौना अक्टोबर कुंथ्रामाथोय फावबा खोंजंग कया लेप्तना संगसिननबा लाउथोख्रबा मतुंगदा ngasi अहानबा नुमित्ता पोइरै लैमरोल अपुनबा पाइबी मणिपुर ने सिंधुना खोयाथोंग क्रॉसिंग द मियाम यु एबा वाकत मिफम अमा पांगथोख्रे वाकत मिफम अदुगा मरी लैनना पोइरै लैमरोल की प्रेसिडेंट लोंगजम मेमचौबीना हाइखिबदा भारत सरकार अमदी NSNIM अनिगी मरक्ता चथरिबा शांति की वारी सारिबा असिना युमलोनरिबा स्टेटसिंगदा अकाइबा नत्रगा सक्तम मांगबा याबा थौसिल अमता भारत सरकार ने सिनबिगनु महिरोलदगी हौना फुरुप कयाना नुंसी सानना खुंदादुना लेमिनरकलबा फुरुपसिंगी मरक्ता नुंगाइनदना नबा तौबिगनु करिगुंबा वारोइसिन असना मणिपुर की इंटरेस्ट काइबा याबा थबक तौरकलबदी कोकोमीना तुमिना येंगदुना लेरोय हाइना मागना हाइखि तांग कुंथ्रा मातोइसगी मनुंगदा मणिपुर सक्तम काइबा यारोय हाइबा वाफमजे अखोइगी इरमदम असिगी MLA चीफ मिनिस्टर यावना सेंगदोपम थोई नत्रगदी अखोई करिगुंबा बारो सरकारना करिगुंबा मसिदा थुगाइबा याबा मणिपुर सक्तम काइबा याबा यावरागदी अखोई मणिपुर दा लेबा सिविल राइट्स ऑर्गेनाइजेशन कोकोमी की मतुंग इना अखोई अकनबा खोंजंग संगसननाबै दमकता कोई ngasisu ima ओरेगी इमा सिंगी लुप सिंगा अखोई ngasi मणिपुर दा लेबा कोई ओरे इलाइमरोन की लुप खुदिंग मका लोइना अकनबा खोंजंग चंगजनगनी नुंथिल पुंग अमरोम तारकपा मतमदा पुलिस की कांगबु लाक्तोना वाकत मिफम अदु थुगाइखि मदुदा खोंजंग चंगसलिबे इमा इबेल सिंगना पुलिस की अकनबा मोंगदा मुकनखि पुलिस की थौंग अदुबु मैरा पाइबि सिंगनसु पेंदबा फोंगदोखि नाकल अमरोमदा मियाम की खोंजंग असिबु सौगलदुना जोनस्टोन हायर सेकेंडरी स्कूल की महिरोई सिंगनसु स्कूल की गेटता थौलक्तुना खोलाउ क्या लाउखि स्टूडेंट्स यूनियन के सोशल एंड कल्चरल सेक्रेटरी KSIS डिजाइन ना हाइखिबदा NSNIM की थेमननबा होटनबदा मणिपुरनसु उसिन ओइबा यारोय कांगलुप फुरुप नाइबा मवोंगदा चथरकलेबा इंडिया के थवंग यानिंगदे वारोइसिन पुरकु वाकाई पुबिरकनु हाइना मागना हाइखि मणिपुर की ngमखै अमदि अपुनबगी मणिपुर की अपुनबगी सक्तम सोकपा यारोय अमदि अखोइगी मथोंग चादबा थवंग असिगी मायोक्ता मणिपुर प्रजा मियामना सांगछलकपा खोंजंग खुदिंगमक्ता अखोजु मणिपुर की महिरोय अमोइना सरुक यागनी कोकोमी की मिडियंग मखादा नुपी समाज अमदि कोनुंग लेका यूथ डेवलपमेंट क्लब ना मपुंगैबा थौदांग लौदुना माइकै अदोंगी मियामनसु वांखै कोनुंग लेकाइदा खोंजंग संगसिनखि वाकत खोंजंग अदुदा मणिपुर की अपुनबगी सक्तम काइबा यारोय इंडियाना कांगलुप नाइबा थौसिल तौबा यारोय मणिपुर की MLA सिंह दिल्ली दे चटलु MLA हुंफु नरोल चुमु फिरप लेपो अमदि इंडियाना मणिपुर थुगाइनबा वारोइसिन पुरकु वाकाई पुरकपिगनु वाकाई ngangbiganu haine iba placard singsu thetki
भारत सरकार का NSN IM का अनेक शांति की वारी सार्वदा मणिपुर के अपन सत्तम कायबे यारोय इंडिया न कालुप नाइबे थौसिन तौबे यारोय मणिपुर के MLA सिंह दिल्ली द चलो MLA हुंपु नरुन चुमु फिरेप लेपु इंडिया न मणिपुर थुगागनु अमदि वारोसिन पुरो अमसु वाकाय दु पुबिरकनु हाइबो मेसेज असे पीनबे दबक्ता अखोय ngasi सीट इम्पोर्ट असे पांगथोक जाबाने खोंजंग असिमक फुमलौदसु ऑल फुमलौ नुपी लुप अमदि मैत्रबा क्लब न सिंदुना वाकत मिफम सथखी फ्रेमवर्क के एग्रीमेंट की वारोइसिंदा मणिपुर की इंटीग्रिटी सोकप यारोय हाइबा बैनर थेतुना सथखिबा वाकत मिफम अदुदा माइकै अदोंगी मियाम अमदि मैरा पाइबिसिंगना सरुक याखी Lamangdong apunba nupilup Lamangdong ima kaitel development committee nasu kokomigi mityang makhada Bisenpur bazar da khongjang changsinki khongjang aduda kaitel phambi ima singna ngasi nomgi oina sintha leptuna saruk yakhi Kwa kaitel bazar amadi tidim lambi paringi kai samthong hodam leirak mapada sumiyamna wakat mifam sathakhi amadi kholaw kya lawkhi Manipur da kai na bohonarek pa khoi gi purup masen dal tim nuksi sanana sahi lisang sinna sahi lising kaya le aba puari le jaraba ning thau palam balai ba oi ba sum Manipuri da Manipuri bu macet india go mena thugai na bohonarek pa kana go purup ama them le bohonarek pa da ai khoi Manipur da lai ba mipong khuding mangna ai khoi thawai yauna tungi tamak ta Manipur kai da na bag ta khongjang kaya sangsala ani Paugi marak thatna break amatang lawzari Prabhavati Handloom brings you special offers for Ningol Chakoba. Ningol Chakoba na lakpa sida makhal kayagi fi fanek fangbiragani. Laisabi, yumpalabi, ahal oiraba imasing na setpayaba, inbayaba, fizol kudingmak fangbiragani. Ngasimak lengsin birau Prabhavati Handloom, Moirangkhom Sogaizam Lerak Machin, natraga aikhoigi phone number 6909126615 natraga 700580023 da call tawirau. Prabhavati Break matung da makhata ba pau singda Karigumba lamsang satpada gari yarakta tholakpada sembeki khudong chadaba lakpada koknanaba quick service vehicle ama lamjingba motors na thambasi yamna fai haina district transport officer DTO Impal East Simon Kaising na phongdokre waphamasing asi ISBT da pangthokpa Asok Leyland bus Linus Smart 42 plus D seater amadi Asok Leyland quick service vehicle launch tawbagi thoramda phongdokhibani lamjingba motors na sinduna Pangthokpa launch tawbagi thoram aduda lamjingba motors ki managing director Wycom Herojit general manager Yumnam Roman amadi lamjingba times ki chief editor Hais Achawa Sarma Susaruk yakhi gari ani adu launch tawbaga loinana DTO Impal East Simon Kaising na makhataraduna Anoba makhalgi sit nipuni thoi oiba bus ama ngasi state asigi miyam da lamjingba motors na khudol tamba amadi lambida gari yariktaba matamda machak suna yauraba semnaba gari makhal ama miyam gi damak thamba asi yamna fai masina gari yaraktabagi awaba leibadu kokpangam lagani lamjingba motors na Asok Leyland gi oiba anoba makhalgi gari kaya miyam da phanganba asi thagat ningai ni haiki Asi lamjingba kanona finance puthoiba Asok Leyland 42 seated adu 42 seated se ai motati Manipur level lambi thong chingman gi haragadi turning da kai yamna convenient over adu yam comfortable over the gari ne ane lojai se lamjingba smai thoriba atei thorpa mayam ningje ai motati yam masi thagan ngai ni maramdi Manipur se pikro lamni aduga lairaba state amani masida thau phangdaba angang sada lairesu hero mayam leiri moide at least yamdu kharam gai di khitang di orsu mateng bamangani haibse I really I appreciate Lamjingba Motors ki General Manager Yumnyam Roman na haikibada fire alarm yauba anoba bus makhal asi state asigi oinadi ahan bani sitni phuni thoi oiba gari makhal asi mapangal yamna kanba oibada natana sizinabada nungaiba makhal gi gari ni amaromda quick service vehicle asisu Asok Leyland gi oiba gari singi mapham amada hekta yaraktaba matamda sembagi khudong chaba leigani darkar oiba machak sing sune yauraba quick service ki gari asina yaraktaba Mafam adu fawba changsinduna sembagi khudong chaba lei haiki adu plus ida yam chatina attractive oiba porma
हाँ याद पोट इमरजेंसी फायर अलार्म यावरी सिगी पोसी मयामदा हजिक टिल डेट हजिबुक्ता कनामतु यावद्री अदु बट स्टिल हजिक अखोगी सी गाड़ी सिदा अनोबो इना मेकानिज्म इना हाकले अदु मसिगी गाड़ी से सिंग ओइगरा अमो ओइगरा अदुम फजना अदुम सिनबा याबा गाड़ी ने क्विक सर्विस सी एक्चुअली अखोई समना हाबदा सी अखोइना इनबिलन लाकपनी आदगी लाकपसिदा कमाइन तोगेदा मयामदा गाड़ी राक्ता मतमदा सिंग ले राक्तबि यावी अदुगा याम जगह चादो जगह लाकपि यावीको अदुदा अखोइना मसिगी सिना प्रोवाइड तोरकांदा जगह दि यौनबो थौजन जरगा अखोइना सर्विस तौजबनी अदो हाइबा क्विक सर्विस से अखोई समना हाबदा वर्कशॉप अमा फुल इक्विपमेंट यावरबनी से कुंट्रा हुमदोइरक सुबा मणिपुर यूनिवर्सिटी इंटर कॉलेज यूथ फेस्टिवल लिसिंगनी तारामापन ngasi मणिपुर यूनिवर्सिटी की सेंटेनरी हॉल दा हौदोक्रे था असगी कुनमंगा फाउबा निमित हुमनी चुपना चथगदबा यूथ फेस्टिवल अदु हौदोकपगी थौरमदा सरुक याखिबा मणिपुर यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेटर जर्नल सिंहाना लमदम असगी यूथ सिंगना नॉर्थ ईस्ट पुंबगी मनुंगदा ख्वाइदगी टैलेंट लैबा हेली स्पोर्ट खक्त नतना आर्ट एंड कल्चर एजुकेशन अमसुंग एंटरप्रेन्योरशिप की फील्ड कयादसु यूनिवर्सिटी असिना चाही खुदिंगी सिंधुना पांगथोकलिबा यूथ फेस्टिवल असिनसु अचौबा प्लेटफॉर्म अमा पीरी हाइखी My own experience has been that the boys and girls, the youth of Manipur has been the best in Northeast. Why I say best is I have seen it in the field of sports, in the field of art and culture, in the field of education. I am happy that the MUSU is organizing this youth festival and giving opportunity to all our boys and girls to show their talent. We in the university, we will support this festival with all the assistance which we can give. And I wish the festival and the MUSU and their representatives the best of luck. Development and Protection United Voluntary Organization DUBPO Nambol amadi Nambol apunba nupi lupna mayai kaba nisagi mayokta sangsilakpa khongjang gi saruk ama oina Nambol gi tongan ba mafam kaya dagi phagat-laba yungau liter saniro mai thaduna manghankhre ngarang Nambol bazar da phagat-laba yungau sing mai thaduna manghankhiba aduga mari leinana DUBPO Nambol gi President Taurem Khaba Khumanna lamdam aste inkhalakliba naha kaya mayai kaba chinja ki ipakta takhigadabagi kananaba hotnaba asida organization sing amadi miyamna punna mateng pangbiyu haiki hariba khongjing asi khoi makhata na khoi sanction thigani loinana kunai si kandabya di haibagi mayonda khoi khongthang asi hojik yamna kanna sanction lai phongkia da khoina khungang khoi laikai da khoina sang chatpa matamda laikai gi leiba club organization sing aduga maya pai sel sing asu khoina mangjong na hana na khoi si piduna khangan khaba adugi matungina khoina lakpa drive lakpa matamda mapung phana mateng pamina duna khoi khusamna duna hariba khongjang ase mai pangna muktang kunai si kanna bofona mina si Thaubal Police na alada amadi anjuman gi thaumi singi matenga loinana ngarang numidang pung tara rom tarakpa aduaida drug saba amadi yonbe mioi ahumga konana yamlaba drug ki potlam sing fagat khre ahan bada drug chaba jingjaw mamangdagi pusum MD achobagi machanupa pusham MD ali chahi kun mayumdagi fakhi mangondagi SP guli yankhai phangki Kona alina haidorakpadagi lilong dam makhadagi drug yonba dam mathakdagi pusam Salaluddingi machanupa pusam Salman Hussein sahi kungataret amadi lilong chingkham makhadagi laikhidraba khulakpam Nizamuddingi machanupa khulakpam Sarif Khan chahi kungani thoi phagatki makhata na makhoi machindagi lilong haurebi mayai laikai Habibur Rahman gi machanupa sahi Surbana Akhtar sahi kuntraga manga gi yumdagi SP guli lising Tara Mariga, Chamanga, Tara Humdoi, Cuff Syrup Bottle, Mariputara Mapan, Amasung Heroin number 4 gram, Taraga Nithoi Punky, Adubu, Akhtar Hussendi, Nantok to Nasen Krehairi.
Amarom da ngarang numidang pung taret makhairom taba matamda Yumkhaibam Athletic Development Association YADA Khergaon Yumkhaibam Imphal East ki Thaumi singna Khergaon Auto Parking da chathakhiba thibo humbagi thabakta mioi ama SP tablet piece chamaga nifu amadi number 4 gram manga ga konana fare pharaba potlam sing adu miyam mamangda mai thadoktuna manghankhre chathakhiba khongjang adu da Imphal East District Police na achauba mateng pangki haina YADA gi cherol amana hairakli akaknaba pau phangbadagi Imphal East Commando amadi taruk suba Assam Rifles ki apunba kangbu amana Khurai ningthobungda leiba oil pump manaktagi aina thingkhraba pripak ki mioi ama fare pharba mioi adugi mamingna irungbam inaucha maitai chahi nifugu nithoi Sure Thawbaldam Police Station gi manung chanba itham mamang laikai dagi irungbam girani maitai gi machanupani Mahak Makataba Wahang Pahung Taunaba Porampat Police Station the Sinakre Hairi. Che Chang Yaudana Indiana Naronda Changlak Padagi Rajasthan Police na Faraba Matung Jail de Chahi Taret Makhairom Lairuraba Matung da Mahaki Fadok Matam Loreduna Rajasthan Police na Myanmar Authority da Sinanabagi Damakta More da Purakiba Rohingya Muslim MD Fayaz Ahmad Chahi Niputaret Apokpa MD Said Ahmad Certificate of Identity Yaurak Tabadagi Myanmar Immigration Official Singna Low Haiba Yakhidre. Mahakpunga se ayuk Myanmar Authority da Sinabagi Damak Moregi Immigration Officer Oriba STPO L Megasandra More Police OC Letkaha Wi-Fi Amadi Rajasthan Police Sing Yauna More Gate number 1 Lomda Lairiba India Myanmar Iron Bridge ki Myanmar Immigration da Sinanaba Pubada Certificate of Identity Yaurak Tabadagi Myanmar Immigration Official Singna Low Haiba Yakhidre. Masigi Matungda Amuk Hanna Padok Adu More Police Station da Thamkre. Amuka Hanna break amatangalaw zari. Ningol Singi Akanabakumai Ningol Chakobana Lakpada, Damabati Emporium na, Laklibo October Kuntra Fawa Chada Kuntra discount Pizari, Akaknaba Matam Kaktagi Oina Pizaba discount ni, Nasimak Lengsin Birau, Damabati Emporium, Gari Makalekai near Bakang Buford, contact number 7085 186 485 Natraga, 7005 946 6596. Break Matung Taram Nokta Remedy Makataba Pausingda. Nagagi Waroisin Purakpada State Sarkar Tanaramdana Ethnic Line de Yanglaga Waroisin Purakpa Yaroi BJP Manipurgi Oinadir Prime Minister na Kayarak Hana State Asigi Apunbagi Saktam na Kahiloi Haina Pongdok Krabana BJP gi Oinati Chapchaba Phirep Amani Haina BJP Manipur Pradesh ki Wangangloi CH Bizoina Pongdokre Wafamasi BJP Manipur Pradesh ki office ta Pangthokpa Paugi Mifam Amada Pongdokhibani Mahakna Makataraduna Congress Party ki Luchingba Anina Nagagi issue asigi matangda BJP Manipur Pradesh ki Phirep Miyamda Khangalu Haiba Wafam Thamlakpa asi yamna laibak thibani Lisingani Taratret ki February Kungatarukta Langjing Achawada Prime Minister Narendra Modi na Manipur gi ngamkhai kaheloi amade peace talk asna state asigi interest sokhanloi haiba Wafam adu haujiksu lairi hongbasu laite Bharat Sarkar ga NSN IM ga Waroisin Purakpada Nagaland khaki Manungi Oiba Wafam da Loisin Gadabani, Waroisin Asi Purakpada State Asida Ladiba, Naga Miyangi, Yaipanaba Taurakpa Tarabasu, Madu Ethnic Line da Yenglaga, Taubayaroi Pumnamak State Government ki, Kutang da Taugadabani, Pisto ki Waroisin Purakpa Matamda, 6 Saddle Piba Territorial Council Semba Haiba Wafam, Ngangnariba Asi Yabangam Loi, Nagagi Waroisin gi Matang da State Government, Kanthokpa Yaroi, Party Asigi Oinadi, Hanadagi Hauna, Lepkiba Pirep, Kaidaunungda Hongba Laite, Masi, Kanglamdaba Haibasi Yamna Laibak Tibani Haiki. NSN I am going government in Jaga Tonoriba Pistok Asi. Give any solution Lakumatumda, it should strictly be confined to the geographical boundary of state of Nagaland, Haibase, Masi Hogi, Hanadi Uleva, Yam Farm Stain, Manipurgi, any part, administrative, legislative, Amasung. Karigamba reform to Butarasu, Manipur government gi Ayaba Yagna to Busunga Yaro, final sign Tongrida,
Manipur government the stakeholders in che masi tana biraga makoi consent logudabani haibase aikoi yang farm stand Iraipak supermarket haina mingthonba grocery dukan ama ngasi Kekru Park North Awasida hangdokre hangdokhiba thoram aduga mari leinana Iraipaki CMD MD Sirajuddin Sekna ngasi hangdokliba supermarket asina lamdam asigi miyamda chauna kanaba kaya piba ngamlagani supermarket asina wholesale amadi retail animaki khudong chaba asu phangangani haiki अखोगी FMGC यामना फास्ट मूविंग कंज्यूमर आइटम्स हाइबे ताई सिगुम्बा अखोगी नोंगमदा चंगदबा यादरबा इमुंग अमदा अमदे अखोगी लाइफता चंगदबा यादरबा पोसाक सिंगदो अखोई मखन सुना फंगनबगी अदुमैना अखोइना थौरांगजबा अदुगुम्बा अखोई कलेक्शन की कनोमनी ngasi ayuk pung 10 makhairom tarakpa adwaida sagolban salam laikai da leba electric transformer ama khanghodana mai horakpadagi lamdam adugi miyamna mi paiba pokna khre amaromda chatliba sahi asida Manipur University manungda su transformer mai horakpagi thodok asi thokpa laikhrabani tungda asigumba mi painingai oiba thodok sing asi thoktana ba mari lainaba authority na miyeng sanghaningbagi apamba phongdok narakli Assam की होजाई सिविल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर शंकरदेव नगर दा लैबा श्रीमंत शंकरदेव कृष्टि विकास केंद्र अमदी मणिपुर कला कृष्टि केंद्र अनिन सिंधुना मैतई नाट की ओइबा जगोई वर्कशॉप अमा पांगथोखरे था असगी तरा तरुक्तगी हौदना निमित 8 नि चुपना चथरखिबा वर्कशॉप अदुदा पुन्ना महिरोय यांखैगे निथोइना सरुक याखी निंगसिंग बयाई आसाम की होजाई डिस्ट्रिक्ट लैबा मणिपुर कला कृष्टि केंद्र लिंखतखिबदगी हौदना मैतईगी नाटपु कननबा चाखोटनबा अमसुंग संदोकनबा थबक थौरम कया लेप लैतना पांगथोक्तुना लाक्ली मबुक्ता थांगना थिलंबदगी मियोई अमा सोक्तुना नॉर्थ एवसिदा लैबा राजमेटी सिटीदा अरुबा फिबमदा लाइकन नखरे थौदोक अदुदा चेनेरिबे मियोई मियामना फारबा मतुंग इरिलबुंग पुलिस स्टेशन दा सिनखरे थौदोक असि नहान निमिदांग पुंग 9 मखाइरोम ताबा मतमदा कोंगबा इरोंगदा थोखिबनी सोक्तुना लाइकन नरिबे मियोई अदु लाइकाई अदुमक्तदगी अथोकपम कलमजोई चही कुंथ्रागा मरी अपोकपा लैखिद्रबा कालासान कवि महाकु थांगना थिलमलेबे मियोई अदुना बासिखोंग मौमोन लैकाइदगी सोइबम अमुबा चही हुंफु अपोकपा लैखिद्रबा थंबालंगो कवि हाइरी पाकिस्तान की लानमी सिंगना यानखिबा सीजफायर की वाफम थुगाइदुना भारत के ngамखैदा नोंमै अमदि मिसाइल कापसेलकबा लेप्ट्री पाकिस्तान की लानमी सिंगना जम्मू एंड कश्मीर की पुंछ डिस्ट्रिक्ट की एलओसी दा कापसेलकबा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल सेल अनि कापसेलखरे अदुबो लाइबक फाबदगी मिसाइल सेल अनि अदु पोखाइखिदे तुंगदा इंडियन आर्मी की इंजीनियर सिंगना असोय अंगाम याउदना डिफ्यूज तौखरे हाइरी जिरीबाम की उचाथोलदा लैबा न्यू लाइफ एकेडमी स्कूल की कुलुमदोय सुबे एनुअल स्पोर्ट्स मीट्स 2018 ngasi ayuktagi mass pass contingent kayana saruk yaduna hogdokre थौरमदुदा प्रेमजित हुइड्रोम सीओ 87 बटालियन सीआरपीएफ उचाथोलना चीफ गेस्ट एयर तेजमणि सिंह प्रिंसिपल न्यू लाइफ एकेडमी उचाथोलना प्रेसिडेंट लोइनना हॉबसन जिमिक एडमिनिस्ट्रेटर न्यू लाइफ एकेडमी ना गेस्ट ऑफ ऑनर ओइखी थौरम अदुगा मरी लेनना स्कूल अदुगा प्रिंसिपल एयर तेजमणि ना न्यू लाइफ एकेडमी स्कूल असिगी स्पोर्ट निमित हुमनी चथगनी मसिदा महिरोय सिंगना मसा मऊ फना थमनबा अमदी साना खोनबबु योखतनबगी पांदमदा पांगथोकपनि हाइनसु महाकना मखाताना हाइखि ngase ayuk phongkhiba pause singi maroiba pausing amuktang punna khangminasi Lamjingba Times, Indonaga Peace Talk, Political Parties and Mifam Pangthokre, Drafting Committee ni Union Home Minister Unarugadori, Chief Minister na Kokomiga Unakre, Ngasidagi Manipur gi mafam kya da Khongjang Junction na Lautokre, Miyam Hopna Manipur Kaida na Basem Sadona Leminasi Sunil Karam. Minister Bisozi na Senapati gi Hanbungda FM Community Radio Station Hangdokre. Manipur kaina bataurak pada thengnana ba sem saduna lei Abdullah inquiry hana tawbiraga thabak paikhatlagadi hena nungairamgani Huyan Lanpau political parties singi mifamna Manipur ki territorial integrity protect tawnaba lepna kre drafting committee na memorandum semlaga Delhi district na central leaders sing da pisiluna ba suyana kre
MCSCC मेन एग्जामिनेशन लिसिंग ने तारा तरुक कक्थत खिबा मणिपुर हाई कोर्ट की ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ता पिटिशनर अहुमना कैविएट अनि फाइल तौख्रे रेखा मिहात प्रियो कुमार न ऑब्जेक्शन तौजगे हाइरकपदगी दिजमनी की वेल हियरिंग याइथोख्रे मणिपुर की मफम खुदिमक्ता ngasiदगी अक्टोबर 19 फाउबा जैक्सन मिफम फमदना खोंजंग जंगसिनबियु कोकोमी संगाई एक्सप्रेस Political parties na apunbagi saktam ngak na warep lawkre. Waroisin purakjing da stakeholders singa wari sanana pa wafam thamkre. Nungtigi section mi from pangthok kadawri. Maitai pangal sing tumina leroy MMWO. October kuntrama thoidagi John Thoroi dawri. Naharol gi thaudang. Indonaga pistok ki matang da all political party mi from pangthokre drafting committee samkre. Ngasidagi Manipur gi mafam khudimuk da section mi from pangthok piu kokomi. NSNIM na hayang center ka formal talk chacharaba yai. Anida community radio station khwaidigi ihan hana hangdokli ba KBK handbung na miyamda kanaba kaya piragani Minister Beswazit. Meeting gi warep semdok sadok pa akan mamong da yaning de NPF. Sana laibag October 19 political party pumbagi mifam amatta oibagi saktam ngak naba party punamaki mifam na warep lawkre. Kokomi Ngasidagi Manipur sinba thungna Jackson mi phamba horasi. IM gi peace talk. Nagaland da political parties sing kanna hunare. Union Minister yaung na security review tawkre. Kokomi gi mihut singa CM ga pung ama hena wari sanakre. Ichel Express. Naga Santi gi warusina Manipur gi saktam kaheloi haiba Prime Minister gi wafam Hongdri Bijoy. Naga gi warusina Manipur kahen ba yaroi haiba mi pham paksana chacharagani Kokomi. Integrity ngakpagi firep chechil halle kokomi gi khongjang sogatli CLP gi mifam na Manipur gi integrity ngak na warep lawkre all political party gi mifam na Manipur gi territorial integrity ngak na balep na kre iraibak mahirusing na human ten samdana khongjang changsin kre ngasidagi October 19 fawba miyam na Jackson mifam fambiu Manipur gi territorial integrity ngak na ba all political party gi mifam na warep lawkre Peace talk ki warois in the Myanmar Lorokpa Pirepta Saruk Yagani protest rally. Pok na fam all political party mi from Pangthokre state asi amatta oina lehenaba punna thengnamina bai haiba yauna warep ahum lawkre. Union Minister ga loinana security mi from Pangthokre. Loisilak pada maroi pa pau amuk hana pizari. Kokomi gi midyang makhada mahiroi amadi miyamna ngasidagi mafam kaya da khongjang sangsin ba hokre kholau kaya laukre miyam gi khudong chana bagi da quick service vehicle ama lamjingba motors na thambasi yamna fai haina district transport officer DTO Imphal East Simon Kaising na phongdokre Lamdam asigi youth singna North East Pumbagi manungda khwaidagi talent leiba Henley Haina Manipur University ki administrator Zernel Singhana Singthakre Amadi mafam kayadagi police amadi miyamna mayai kaba nisagi potlam sing phagatkhre kharana mai thaduna manghankre Hauzaki Times of Manipur na pizza ba nungthil gi pau matang sa loisinjare ahen ba pau ga loinana nimidang pung mapal da mu phangbigani